siis saab need ära painutada, ära teha ja siis on lõpusirge. Paar sirget kaigast ja paar plekki ja siis saadame selle koju. Me oleme Harri juures, Harris Weldworks and Motorsport garaasis. Harri, mis sa teed siin? Põhimõtteliselt me teeme kõike, mis on seotud võidusõda autodega. Väga palju seda, mis te isaga teete, väga palju ka elektritöid, aga kõige põhilisemaks tööks on meil just võidusõda auto metallitööd ja turvapuurid, nagu üks auto meil siin. Sellepärast me siin olemegi. Mis meil tehtud on? Suurem osa on tehtud. Meil on baaskonstruktsioon paigas, kõik on valmis painutatud, suurem osa on ära keevitatud. Ja nüüd on jäänud veel hunnik sirget torusi ja tugevdusplekid. Vaatan ilusti, et kõik ühesõnaga me painime kindlad plaanid paika, mis me tahaks saada. Ja kõik on täpselt niimoodi, nagu plaan oli ja jutt oli. Et näiteks ukserist, mis mina tahaks kindlasti oleks natukene väljapoole paindega, kui sa tootasid otse, ta teeb sul salongi ruumi kohe siit 5 senti, ütleme piltlikult väiksemaks. Aga see 5 senti, kui sa istud seal salongis kinni, see annab sulle nii palju juurde sellele käele. Et ma arvan, sa oled seda teistelegi pildidele teinud, mitte ainult meile. Aga jah, kõik sellised väiksed asjad, sillakinnitustega olid meil omad nüansid, on ju, mis me tahtsime natukene teistmoodi saada. Ja mis veel pulli teinud oled siin? No näiteks väga suur erinevus, mis tavaliselt puuridel ütleme, rallikatele asjad on teistmoodi, on see, et kui sinul on katusel vee, mis jookseb ette, mis annab meile võimaluse, et me saame taha kannust tuua ainult diagonaali. Ja ehk, muidu vist on vee ju teistpidi. Muidu on jah, vee on teistpidi ja taha tuleb samamoodi vee. Aga tänu sellele me võidame praegu 1,5 meetrit toru, mis on... 2 kilogrammi. Ei ole. Kolm. Üle 3 kilogrammi. Win. Ühesõnaga kõik sellised väiksed asjad, kui me oleme siis kaalus kogu aeg rääkinud. Siis kui me võtame algusest peale seda asja nii palju kui saab, igalt poolt nii palju kui saab, siis see lõpp-produkt, ma arvan, tuleb päris äge, kui me nagu isegi nagu mingite torudega siin majandame, et me oleme ju sinuga, Harri, mõõtnud ka sinne mõned torud, et kus saab jälle 30 senti ja 30 senti, aga lõpuks tuleb jälle see meeter ja meeter kaalub 2 kilo või? No, 1,8. Lõppkokkuvõttes ju, mis ma kokku lõin, on see, et see konkreetne turvapuur tuleb 8,5–9,5 kilo kergem kui su eelmise autopuur. Aga ta on sama hea, ta on sama tugev, ta on sama ohutu. Vähemalt sama hea, kui mitte parem. Siin tegelikult, kui puuri valmis saame, siis teeme ka ju kastitunneli, käekastitunneli. Täpselt. Et selle saab ju mõõtud järgi reeglis on öeldud, kui palju me võime seda modifitseerida suuremaks. Teeme ta mõõtud järgi õige, jääb rohkem ruumi käekastile. Kui tuleb tühi kere, mis need nagu sammud on, kuni ta jõuab sellisesse faasi siia? Kui on ideaalselt ettevalmistatud kere, siis esialgu ongi vaja, nii et kui me räägime BMW puhul, on alustama alati tagasilla tugevdustest, sest see on üks sükkene pikk loll töö. Kui see on tehtud, siis hakkamegi baaskonstruktsiooni paika panema ja baaskonstruktsiooni kinnituspunkte paika panema. Ehk siis peakaare kinnituspunktid, nagu on näha, siis vastavalt sellel tulevad poolkuid kaared ja esimesed kinnituspunktid. Aknatoru ja peatorud. Vastavalt sellele meil on põhimõtteliselt baaskonstruktsioon paigas, meil on oma mõõdud ja punktid on olemas ja siis sealt me saame hakata edasi minema ettepoole, tahapoole. Et siin on seda nüantse nii palju ja sa pead väga täpselt läbi mõtlema, mis järjekorras sa mingi toru kuhugi paned, et sa saaks seda puuri nii palju veel siin liigutada ja temaga mängida, et sa saaks kõik ära keevitada. Siis ongi see, et ma mõõdan peakaare pikkus ära, selle jaoks mul on lõpuks igal ühel on oma sükkene moodus, kuidas seda mõõta. Siis võtan selle sirge toru, lintsa ajal lõikan oma õige pikkuse paika, vastavalt sellele oma mõõtmistele teen esimesed märked peale, siis lähen painutuspingi juurde, kus teen esimesed painded, mõõdan uuesti, vajadusel korrigeerin paindeid. Et painded on siin ka päris üks tükk. Noh, konkreetselt peakaares on ju meil 5 painet. Kui me võtame poolkülkaare, siin on 3 painet, aga olgem ausad, see on palju keerulisem, sest et iga paine on eri suunaga ja eri kraadiga. Kui peakaarega on lihtne, meil on kõik samasuunalised painded, siis poolkülkaarega on kõik 3 painet eri suunas ja need on vaja ideaalselt paika saada. Mõlemad pooled, sul on 2 toru, mis peavad ideaalselt peeglipildis olema. Ühesõnaga, vägev värk.
Mul on üsna hea meel, et ma selle pilli sinu juurde tõin, mitte ei hakkanud ise jävima seda asja. Aga ma siis lähen panen nii kaua sillad kokku ja sa saad asjad ära lõpetada. Ja saame selle lendurde tagasi viia. Aga tavai, anname vinti. Tavai, näeme. Puur on valmis. Oleme siin nädal aega poistega kõvasti tööd teinud. Iga päev, iga õhtu, ka hilis õhtu. Ja kui tundus, et kõik võiks olla värviks valmis, siis üks osa oli kindlasti puures ja kardaani tunnel, mis me tegime. Aga mõtsik aeg läks igasuguste väikeste aukude kinni panemisele, mida ei ole vaja läbiviigud kõik ära teha jahutuse jaoks põhjamastiks. Selle koorisime alt ära. Mõned tugevdusplaadid, käsipiduri kinnitused. Ühesõnaga kõik, mis on vaja läbi mõelda enne seda, kui auto värvi läheb, sest et pärast enam ei keevita mitte midagi auto külge. Ja kui keevitad, siis jääb lihtsalt kole, kui sa värske värvi maha käijad ja ma arvan, laagri pulbervärvi poisid saavad ka pahaseks. Meie poolt on hetkeks fabritseerimisega kõik. Pulbervärvis poisid kõigepealt tembavad liivapritsiga kere puhtaks, siis teevad happegrundi, siis läheb värv ja siis läheb veel lakk. Ja siis ma arvan, et seal tahjus tuleb päris ilus tulemus välja. Meie auto läheb küll värvi, siis meil jääb natukene aega nüüd vahepeal enda auto kõrvalt tegeleda ka päris tööga ja muude asjadega. Ja päris tööna me tegelikult enamasti ehitamegi võidusid autosid ja projektiautosid. Praegult on meil käsil siis nii kui meie masin ära läheb, saame Ragnari masina lõpuni teha. Väikesed upgradeid. Mees arvas, et tal oli jõudu puudu. Teeme asja korda. Tegime tal uue väljalaske kollektori. Panime mootorisse teised nukad. ATI damper, et saaks pööret kõvasti peale pingutada. Uus turbo, uus wastegate. Nipped, näpped, pisi asjad. Ja ma arvan, siit võiks tulla päris mõnusalt talle pauko ja enam ei ole vabandusi, et mul ei ole jõudu. Ma ei saa võita. Nüüd peab võitma. Sellega natukene toimetus sumps on vaja veel lõpetada ja siis põhimõtteliselt võikski see Ragnari juurde tagasi rännata ja seda saab enda asju edasi teha. Aga siin on meil järgmine masin, mis läheb töösse peale Ragnari oma. See on KE46, üks pesurikomandodest, pesuritehase tiimist, mis on E46 ja pulbervärvitud, laagri pulbervärvis täpselt sama tooni. Ehk siis meil sellel aastal tuleb meeskonnast 4 tükki, identsed kere, identse värviga sama asja. Ja sellega hakkab meil sõitma siis meie oma Frank Passer. Ühesõnaga põhimõtteliselt on sama lagu nagu nad kõik. Voicefabi sillad, ees ja taga Voicefabi veovõllid, suur differ, suur kardaan, suur kast, kolmeketeline sidur, V8 turbo, V8 mootor on siia tehtud ka seppis sisuga, niimoodi, et kuna see on nüüd V8 ainukene, eks ju, siis me tegime selle mootori niimoodi ümber, et me saame selle panna samamoodi laulma nagu meie teiste rida kuued, et siis Franki on ka õnnelik. Ja ma arvan, et see on talle väga hea auto alustamiseks, sest et kogu see auto on praktiliselt pro-klassi asjade ja pro-klassi nõuetele vastav. Nii et kui ta siin omal semi-pros asjad jooksma saab, siis on ainult suur ratas alla ja saab juba proosse edasi minna. Aga sellega lugu muidugi ei lõppe. Meil on ju aega küll veel, täpselt mingisugune 2 või 3 kuud. Siis meil on üks masin vaja veel valmis ehitada, mis on siis meie sõidusimulaatori mehe Ingvari oma, kus on Toyota Supra 2Z, ka Voicefabi sillad ja see on ka E46. Tema tahab ka sellega hakata semiproklassi sõitma, nii et tuleb ka see masin valmis teha. Ja siin tõstame saladuse loori. On meil üks neljaveoline E30. Sellel masinal on meil 1100 hobujõudu ja paneme enda katte alla tagasi ülesti praegu. Sellega teeme väikesed upgradeid, see juba sõitis veerand miili 9 sekundi aega. Ja paneme siia nüüd uue BMW M4 DCT labadega käiguvahetusega kasti, mis on siis esimene neljaveoline BMW, mis on tehtud selle DCT peale. Ma arvan, et siis saame veel kiiremaks, sekundi võiks ikka maha saada veerand miili peale.
siis võiks juba olla 8 sekundi kere auto, mis on päris kiire. Tõmbame siit otsad kokku, paneme masina peale, viime laagrisse ära. Ma võtan kohe kaasa ka enda talveauto, panen piigid peale ja lähme siis Ragnariga jäärajale natuke tandemi trenni tegema. Sellel ajal saab korraks hinge tõmmata sellest autoehitusest ja kasutame veel seda talve ära, mis meil antud on. Ja uuel nädalal juba hakkab uuesti paugutamine pihta. Nädal on käes. Nädalavahetusel käisime poistega siis jääreal sõitmas. Saime päris palju tandemi trenni teha. Talvel on üsna hea käia jääradadel. Kõige mõistlikum variant või kõige põhimõtteliselt Eestis ainuke variant, et kätt soojas hoida lisaks simulaatorile. Meil siin küll Driftmastersi konkurendid samal nädalavahetusel käisid Omanis sõitmas. Omanis oli päris suur võistlus. Kus oli James Dean, Benedictus Sirba, Juha Rintanen näiteks, et meie vaatajatele juba tuttavad nimed, et nemad käisid sõitsid Omanis, kus on soe oma autodega, aga meie siin hetkel veel peame siis trenni tegema enda talveautodega ja jää peal. Et küll oleks hea seda ka kuivas teha, aga see eeldaks juba siis põhimõtteliselt kahte hooaja eelarvet ja kahte autot, et loodame, et tulevatel aastatel jõuame sinna maani, aga hetkel veel siis hoiame kätt soojas jääradadel. Praegu tuleme teel laagrisse ühe meie koostööpartneri juurde, kuna meil autoehitus on nüüd nii kaugel, et kere on värvis ja rohkem sellist lõhkumist ei ole, et nüüd tuleb hakata asju külge panema, siis järgmisena tulekski komplekteerida kokku sillad, kuna see on drifti auto puhul üks pigem olulisemaid faktoreid sillalahendused, siis lähmegi võtame mõned varuosad, et saaksime hakata asju kokku panema. Oleme jõudnud Wisefabi. Kui me rääkisime silla lahendustest, siis siia laua peale on meile valmis pandud asjad, mida me hakkame siis üsna pea enda auto külge kruvima. Aga tere, Tarmo! Tere! Räägi meile natukene, mis asi on Wisefab? Wisefab on Eesti ettevõte, asutatud 2011, mis tegeleb driftiautode, tegelikult üleüldse võidusega autode vedrustus välja töötamise ja valmistamise ja müügiga. Eks siis kõik need sinised tükid, mis siin laua peal näha oli, plus kõik see ladu, mis teie selja taga on, on täis meie enda arendatud erinevaid võidusõidu autodele mõeldud vedrustuslahendusi. Ja eriti tuntud oleme me drifti valdkonnas. Ma julgen öelda, et ilmselt driftis maailma üks enim tuntud bränd sellel alal. Kindlasti. Ja üle maailma meid asju tarnime ja Eestis me neid kõiki toodame ja meil on hea meel ka Kevini autole need asjad alla saada. Kevin on meie asjadega sõitnud palju aastaid, aga nüüd kui uued asjad on töös, siis tuleb ka uued värsked sinised tükid autolle panna. Wisefab on asutatud aastal 2011 kahe mehe poolt, põhimõtteliselt Risto Kõiv ja Ardo Kalda. Ardo oli ja on kõva driftientusiast, kelle tuli mõte, et sellised tükke oleks tarvis. Risto on võidusõiduinsener, vedrustusinsener ja omavahel nad jõud ühendasid ja sellise ettevõtte tegid. Ja kui jupid ükskord Ameerikasse jõudsid ja hakkasid seal võistluseid võitma, siis ülejäänud on juba ajalugu, et tänaseks meil on siin ligi 30 töötajat ja igapäevaselt me toimetame. Ja 99% läheb ekspordiks kogusest kaubast. Aga laua peale on pandud meie asjad. Hakkame äkki paremal pool pihta. No hakkame. Paremal pool kõige legendaarsem toode. Tegelikult nendest samadest BMW juppidest me kunagi mituteist aastat tagasi alustasime ka. Ehk siis BMW Angle Kit, Lock Kit, kuidas iganes kutsud seda, see, mis paneb drifti auto rattad kõvasti pöörama. Et legendaarne produkt, sellest muidugi on see juba, ma ei tea, mitmes versioon. Aga Kevin, mille jaoks see hea on? Räägi. Miks ta hea on? Vaata, driftis me oleme rääkinud, et sul on vaja väga suurt nurka, et sõita. Aga kui sa ei saa sõita suure nurgaga, kui sa rattad ei pööra vastavalt. Wisefabi puhul siis sa saad selle 64-65 graadi seda pöörde nurka, pöörde raadiust rattale ja lisaks paraneb ka auto enda juhitavus. Sa võid poole vahetusel lasta roolist lahti, püüda seda rooli kinni. Sillagrammeetri toimib nii, nagu ta toimima peaks. Mis meil veel on? Siin on tagumised käänmikud. See on nüüd
mõni aasta turul olnud toode ja see siis asendab ära tagumised käemikud BMW-l. Siin on mõned featureid nagu topeltpiduri supportid ja miks ta, Kevin, mis sa arvad? Mille pärast on seda hea kasutada? Ta on hea, ma tean omast käest seda, ma arvan ka, kuidas originaal käänmik tahab kõveraks minna ja ma arvan, me oleme ka seda vaatajatele näidanud, kui pehme tegelikult on see originaaltükk ja ka võrdlusse saan tuua ka sellega, sest meil eelmisel autol oli tuga need lõpuks küljes, kui see asi välja tuli. Ja siis enam ei olnud see, et iga väikse kõksu peal on seal kogu sild paigast ära ja pead hakkama kohe reguleerima, et see on ikkagi oluliselt tugevam tükk ja nagu sa ütlesid, siis ka topelt piduri supporti adapterid. Eks siis enam sul ei ole vaja polditavat või keevitavat asja panna originaalasja külge. Sa võtad ühe piduri supporti, teise piduri supporti, üks jääb siis jalapidurile, teine käsipidurile ja sul ei ole mingit aretamist, kõik on polt on ja asi töötab. Ja, eks siin on muidugi teisi tehnilisi asju ka, mis selle paremaks teevad, aga ja. See läheb juba natukene liiga pikaks jutuks. See on spetsiifilisem osa juba, aga põhimõte on see. Põhimõte on see, jah. Need siin on detailid, mis käivad auto esikäänniku külge, et tegelikult kuuluvad sellesse komplekti, mida me kõige ennem vaatasime. Aga siin on sellised natuke lihtsamad tagumised hoovad BMW-le. Need on siis alumised hoovad, mis ühendavad omavahel sillatala ja käänmiku. Ja need on ülemised. Need ülemised on ka nüüd siis pigem värske toode. Et sellise kujuga oleme neid kaua aastaid teinud, aga see on nüüd pisut uuem. Et mis sa, Kevin, nendest arvad? No kui me siin Tarmaga rääkisime natuke nendest asjadest, mida uue auto külge panna, siis kindlasti minu üks soov oli, et pigem seda uut versiooni kasutada. Sest siin on ka küljes juba reguleeritav stabilisaatori punkt. Ehk siis ei pea hakkama mõtlema kuhugile, noh, piltikult, kui seal oli eelmise põlvkonna õõts oli siukene, on ju, siis oli vaja hakata mõtlema mingit kinnitustabikale, eks ju, siia ümber või hakata natuke genereerima. Aga siin on see asi kõik olemas ja lisaks ma usun, et nüüd kui ütleme, see osa on tugev, siis midagi peab järgi andma enne kui annab ka sillatala järgi, et kui peaks olema mingi kõks, siis ma usun, et see detail on see, mis annab esimesena järgi ja mis on väga lihtsasti vahetatav. Tõsi, eks ta ongi niimoodi disainitud, et väga suur hulk energiat läheb tihti inseneridel just selle peale, et need tükid oleksid piisavalt tugevad, aga samas ka piisavalt nõrgad. Ehk siis kogu see komplekt, mis seal autol on, peab olema selline tervik, et alati on kuskil nõrk lüli. See nõrk lüli peab olema põhimõtteliselt võimalikult odav ja lihtsalt vahetatav. Ehk siis, kui need jupid oleks siin kõik hirmus tugevad, see oleks hirmus tugev, saab sillatala kannastada. Või kui sillatala on väga tugev ja sõidad selle kõveraks, on suur töö ja kallis jupp, mida vahetada. Ehk siis midagi sellist, ütleme niimoodi, kui sa vastu betooni sõidad, paratamatult midagi kõveraks läheb, sealt terve nahaga ei pääse. Aga nii ongi tõesti, et insenerid sellesse panevad päris palju energiat ja me teeme väga palju teste nii majas sees siin testipinkidega kui siis ka rajal, et välja selgitada asjade optimaalne tugevus. Aga egas midagi. Ma arvan, et pakime asjad kokku ja me hakkame vaikselt minema neid asju siis auto külge rutima või siis tegelikult hetkel veel silla enda külge. Kui auto värvis tuleb, siis on meil hea panna kogu sild juba kõmaki sinna alla. Aga aitäh sulle, Tarmo! Aitäh sulle ka ja ma loodan, et saab kõik asjad külge, et auto saab hea, veel parem kui eelmine. Kindlasti. Ja täidab oma eesmärki, nii et ootame kõiki neid poodiume. Ja kui midagi peaks katki minema, midagi peaks vaja olema, siis alati tead, kus meid leida. No, need on muidugi nii kõvad tükid, et nad naljad katki ei lähe, aga juhul kui, siis ma tean, kuhu tulla. Täpselt, teeme nii. Siin on ju tegelikult veovilli toorikud ka. On. Meie omad, ma sain aru, et on praegu tegemises. Ja tegelikult tulevad ka Vaisvevi veovõllid meile, sest et need on praktiliselt purunematud. Noh, eks kõiges saab lõpuks lahti, aga tõsid on, et me teeme ka veovõlle, teeme ise võllid otsad, komplekteerime. Noh, me ütleme, et nad kannatavad kuni 1500 jõudu, et võiks piisavalt olla. No meie oma 1000-ga. Maailmas on ikkagi liigi 1000 meest juba, kes nendega sõidavad. Et oleme neid siin usinalt viimased aastat teinud ja ka sina oled meie omadega varem sõitnud. Et selleks aastat saad samasugused või veel paremad. Väga kena. No nii, selleks episoodiks on meil kõik. Meie lähme hakkame nüüd sildasi ette valmistama ja järgmise episoodis juba lähme võtame ära loodetavasti meie värvitud kere ja siis saame hakata need asjus ja pudineid sinna külge panema. Nii et seniks olge jälle vahvad ja varsti näeme!